que están viendo. Pero a ver, primero necesitamos. Les voy a decir algo. No porque mi skin es así. No me comenten eso, por favor. Pero ya. Ay, vamos a utilizar el modo difícil de 99 noches. Y lo primero. Si el ciervo me ataca, me quita daño, no puedo entrar a la fogata. Pero si tengo toda la vida completa, sí puedo entrar. Por eso, así que necesitamos. Tuve que adelantarme un día nomás. Porque no pude grabar en el día 1. Porque primero estaba comiendo, no pude grabar. Así que tuve que quedarme AFK. Pero primero, ahora el ciervo va a tener hambre, ¿no? ¡Ay! El ciervo debería tener hambre, ¿no? Pero no sé. Si me entendieron, comenten. Pero primero vamos a buscar el S porque no me acuerdo dónde estaba. Me hizo el mapa. Voy a dejar de hablar por unos días. 99 noches. No la voy a dar en este caso. Voy a dejar de hablar. Ay. No, ¿por qué no? ¿Por qué no? ¿Qué pasó? Me persigue un lobo. En la fogata no entra. Lo que necesito es comida ahora. Todo me tiene miedo. Es comida en el suelo. Me dan la pili conejo cuando ya es el día. ¿Ya todos mueren? ¿Para qué? Después de muchos días se murieron y así fue el nuevo mundo. Sería feo. Y en años vino. Vino en décadas y vino a ver el mundo moderno. Es que está. Estoy con mi primo, solo que mi primo se fue cuarto. Al frente. Pero ustedes que en YouTube y comenten. Encontré el S. Vamos a venir por acá. No. No me.
hacer? Un 19.7%. Estas cosas no, no puedo agarrar esto. Adiel. ¿En mi juego? Adiel, mira esto. ¿En mi juego? Te tengo que decir. Espérate, pasa. No. Ya no voy a descargar más juegos. Me quitó daño. Me quitaron daño. Mi linterna. No, mi linterna. No, cuidado. El ciervo va a tener hambre. Ándate entonces. No. Se me puso difícil, man. 6 de 10. Esta juego. Es una canción. No puedo entrar a la fogata. No, vienen los cultistas. Yo descargué un juego, solo que No creo. en serio, Ve acá. Espérate. Yo creo que es acá. Allá no es el juego que yo descargué. Que Logan tiene el juego. Es un juego de Logan que él tiene. Ya la encontré. Está ahí. No, pero te digo cuál es el juego. ¿Cuál? Es el de una niña. Es el de juego. Zebra. No, es el que yo descargué. De acá. Pero tienes que apretar con esto. Porque no se puede hacer así. Lo malo es que yo nunca entré a esta cosa. Pero ya tienes que... Bye. ¿Qué pasó? No. Se ve correcto que tenía un juego. Ya no se metió un Mi vida subió al 100%. Mañana. Al fin el nivel 4. ¿Al fin el nivel 4? Sí. No me lo creo. Recién. En el día 4 hacemos la fogata del nivel 4. Chimuelo. Como que chivolo. Mira. ¿Dónde? Se metió mi juguito. El ciervo hambriento. Mi juguito. No sabemos. Nadie sabe dónde está mi juego. Nivel de corrupción 20.2%. Aquí está mi juego. activas, Aquí está mi juego. Ese es mi juego. Mira, el ciervo hambriento. Ciervo hambriento detectado. Ya veré este acá. Espérate. Dejo subir el Es por atear que se puede subir. No, por atear ni se puede, no, hombre. No, sí se puede. ¿Qué haces? Uy, apinita. Seguir continuando.
El ciervo ¿Dónde nunca estoy me yo? va a alcanzar aquí. Estoy aquí. No, era para... Era para abajo. Sí, ves, mira, te sale para pagar. Ahora aquí para arriba. Esto es imposible. Ok. Bueno, ya No, me quitaron daño. Tengo que estar afuera. y justo el cielo también. No tengo linterna. No tengo linterna, en serio. Ya volví a mi tamaño normal. No tengo linterna, en serio. No tengo linterna. Soy más lento que una tortuga. Sí soy día. Pero todavía no puedo entrar en la fogata. Me chuparon. Todos los niveles que hay, más que 30 niveles. Son 50 niveles que hay. Vuela. No sé por qué. Este juego casi no tiene IA. Digo por qué. ¿Por qué? En realidad, ¿qué somos nosotros? Somos un conejo, pero ¿y los zapatos? ¿Cómo se rompe esto? Me pregunta dónde están los zapatos. Esa es mi mayor pregunta. Porque, ¿sabes qué tú eres? ¿Qué? Eres volador. Porque ¿cómo estás volando? Pues es verdad. ¿Qué? ¿Y por qué estamos volando con nuestra oreja? Catapum. Si toco eso me moría. Porque hacía catapum. Voy lentísimo. Más lenta que una tortuga. No. Soy un nanito. Velocidad máxima. No. No. Un paramplaya. Hicieron catapum la era. Un paramplaya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 6, 7. 1, 2, 3, 4, 1, 2. La mancha. Ahora. ¿Cómo? 6, 7. Man. No más que una bolita. Un paramplaya. Soy una bolita. Mira, yo siguiente en este hoyito. ¿Qué tal? Yo pensaba que estaba jugando con la vez. Un paramplaya. Nuevo nivel. No. Tienes que pagar. Mejor descárgate un juego gratis. No me gusta. Un paramplaya. 1, 2, 3, 4. Mira, ya puedo jugar. Ah, no. A descargar otro juego más porque este juego es de pagar. Un juego gratis, pero. Ajá. No, ya vale casi. No tengo la vida completa. Salir. No tengo la vida completa. ¿Y sabes qué? ¿Qué? Y es noche. No estoy pisando la fogata. Así que te salvaste. La lechuza se ha despertado. Qué ridículo. Le saqué la extra. Ey, la plastilina.
Yo no sé, pero solo daré, te digo algo. Te saqué la esta. Ahora estoy. No, la plastilina. No, la plastilina. ¿Y ahora qué hago? Mira, tiene esa plastilina. De la llave. Se baja rápido, mira. Aquí está. Mira, aquí Bueno, tiene- nos quedamos sin guest. Dice Alejandro que revise tu WhatsApp y Sí, yo no quiero esa a cosa. mí también. Alejandro que revise el WhatsApp. Alejandro dice que revise el WhatsApp. Aquí le dejo cargar un celular. En el cuarto no me dice. Hay juegos muy inútiles. ¿Por qué me ponen juegos inútiles? Mira los juegos inútiles. Ponte un juego que sea con dinero. Voy a poner esto. A ver qué. No, esta cuesta dinero. $4. Pero poquito. No, pero ni te lo compro. Después te reta. Esto está gratis. Hay que ver si no es que no te estafan. No, ¿verdad? No se me regenera la vida. Ya sé por qué. ¿Por qué? Tal 100%, no. ¿Qué cosa? Tal 100%. ¿Qué cosa está 100%? No. Modo difícil. Modo difícil activado. No. No. Esto no puede estar pasando. Yo voy a decorar mi base. No, pate. Me se ocurrió algo. Lo que está aquí arriba. Ese. ¿Ese? Sí, ese es gratis. Creo. Está peor. A ver. Bueno, no, una cosa fea, aunque no me gusta el juego. Yo quiero como mínimo rep. Después no se puede descargar en la Play Store. Después no se puede descargar ahí. Ajá. No, está a Pero yo nivel me 100. fui así. No, sí está a nivel 100. Entonces, entre la fogata. No puede entrar a la juguete. Nunca más. Nunca más. No. Nunca más podré entrar. ¿Y por qué? Porque está en el... Tienes que vivir ahí. 72. Ciervo hambriento detectado. Curación de personas. No. ¿Cómo es el orden? Ya. No se puede curar. Kit médico. No te puedo agarrar. Lo siento. No. Pero ya dime Ciervo hambriento. cómo es el orden ¿De qué? de esta cosa. ¡Vio! No, te está enseñando el tutorial. Ajá. Un video. Ya no estoy jugando. Te puedo adelantar. No, me caí. 93. No, ya. No, ya morí. Tiene que llegar a 100. Esta reta que es modo difícil. Sí. 93% está. No tengo bala. No se puede descargar su juego. No manches.
es un juego que tú has visto. Sí, eso es lo que estoy buscando. Ya, Juegos que yo conozco, Yo te estoy diciendo de los tiburones. pero no me gusta. ¿Cuál es este juego, padre? Es gratis. Sí, pero ¿cómo? Y me... No, ya valí. Súbete al cielo, súbete al cielo. Te salvaste. Buenas noches. Primero, ¿cómo salvo a los niños? Segundo, ¿cómo hago las camas? Tercero, ¿cómo subo la fogata? Cuarto, ¡Se jugueó! cancelar, no publicar. Publicar no. Dios. Chicos, soy un buen tonto. No eres tonto, no te digas eso. ¿Ya listo? Solamente tengo que esperar 10 segundos. Ya, la primera vez jugando esta cosa, no sé cómo hacer. Ahí te deben de decir el tutorial, ¿no? Un juego lleva tutorial, no lleva... Lleva tutorial. ¡No! Y encima comando también. Pero lee, tenías que leer. Yo no quiero leer. Si tú lees, puedes saber el tutorial. Si no lees, no puedes saber el tutorial. Tengo 70. No tienes nada. Arriba está la plata. Allá arriba del tele. Ya, pero yo no sé. A mí no me pregunta porque yo ni sé. Lee. Que si lees puedes saber. No. ¿Qué? Pues a mí. Solo me alcanza la pared. Esto no estoy en la fogata, mira. Yo ni sé cómo jugar esto. Mira, no estoy tocando la línea. No estoy tocando la línea, ¿no? Mira, Me fíe. no estoy tocando la línea. Mira. Te puedo quedar aquí, mira. Yo quiero jugar otra cosa. Volver a Salir, casa. donde dice salir. Volver a casita. Donde decía salir para lo... Donde te enseñé. Google Play, juegos. ¡Ese no! Para descargar juegos. En el otro podía ver juegos. Bueno, son los mismos. No es verdad. Sí. El juego este me gustó, pero no me gusta. Bueno, este es el que yo jugaba con Maymar. Mira, este es el que yo jugaba con Maymar. Sí, yo también. Está chato el juego. Puedes descansar. No pasa nada. ¿Cómo? Este juego es gratis, pero yo no sé cómo se juega también. Porque es mi primera vez jugando este juego. El ciervo. Me apareció en mi cara. Está mientras. Está hambriento. No estoy pisando la línea, así que... Y te puede atacar. No. Casi rompo los dedos. Ve ya. Y encima no sé de tu...
tocó. El negro vamos a hacer nosotros. Solo digo, el negro somos los. ¿Y por qué somos negros? No, veamos, estoy viendo tu real. Sí, ¿estás buscando esto? No. Ya vengo, muchachos. Bueno, se murió. Voy a dejar algo. Voy a dejarlo así. Ay, ¿cómo que no? Me pueden caer 2 brotes de árbol. 2 brotes. A ver. Porque tiene nivel 2. Dice nivel 2. Más 25 de probabilidad de caída de un brote doble. ¿Y qué brote? Brote. Si lo que da en el árbol, lo que sale. No la madera, sino lo otro. Los campeantas. Sí. Mira lo. Cancelar. Ya cargó. Oh, es verdad, y no puedo jugar. La vida es un carrusel. Yo ya conozco. Carrusel. No. La vida es un carrusel. La vida es un carrusel. A veces cuando llegan 100. En 100 ya. Ya tengo 81 que rayos. Ya están 10. Es que carga rápido. What the hell? ¿Quién me metió acá? Campos de Ibata. 6, 7. 6, 7. Me mataron apenas a mí. ¡Ay! ¿Qué pasó? Pero... ¿Pero qué? ¿Qué te mató? ¡Hala! ¿Cómo que no puedo entrar acá? Voy a quedar calor. La vida es un carrusel. La vida es un carrusel. Ya no voy a ver. ¿Me vas a jugar? ¿Sí leíste? Estoy jugando con el Trata de primera. Pum, Raúl. Hablando de la que no puedo hacer.
¿Qué cosa? A ver, también lo voy a cortar. No voy a azúcar. Lo voy a cortar, pero no está mal. Bájale, beso. Tú te tiraste como tarado. ¡Ay! ¿Te asusta? Ahora vamos al cuarto. No, está ocupado el ñaño. Está en el cuarto del ñaño, está descansando. Mira. Vamos. Vamos. ¡Ay! Roba, agárrenme Oh, bueno. Estoy hablando. Bueno, aquí dejamos el video. Nos vemos hasta la próxima.